Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Ok, caerlar mya arlawq. Nawr laqkhaq caerlar mawf nar hawqpav caer dzaq. Mrshawq ngaq hawqpav caer tiq ghaq maqkhoeq dur lawr le-aq. Ok. Haleluya. Arlawq, Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf Miqyaer yawmuiq mae. Arlawq, khoerjeq iqnan khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma arlawq. Guiqlanq shar-eu maqaer, jaceuq-eu maqaer, bif-awr daq-eu maqaer, aqdui aqyawf-anr shar-eu, aqdui aqyawf-anr ngaeqnaeq ghaq taf nar, haeqnymr pov-aq aqyawf aqjeq laer aer-eu nya laer khawf par narhaq ma. Miqyaer-euq dawq narhaq ma arlawq. Iqnan ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 1-anr nae 40 keuvni arlawq. Pirlirpuv guiqlanq gar mr-euq laer aer sher. Pirlirpuv aernar, manq-anr gaq-eu ghaq laer aer-a de. Ngaqda jawr lawnmr-aq, aqcawq dawq-anr nae kur lawnmr-aq, ngaqda Pirlirpuv laer kur law hawr nga. Ngaqda manq-anr zawr gaq arlawq maqsiq de. Manq-anr gaq-eu ghaq. Aerkhawf Pirlirpuv heughaq manq-anr gaq-eu maqgaq-eu laer maqmawr lar. Aerkhawf tiqjeq mawrlar, Miqyaer-anr gaq nga laer. Byov-ir-euq tsawrhaq-euq saflar-anr gaq nga laer povkhof-ir-eu nuima, Miqyaer-euq gar mr gar gaq-eu arlawq. Teumirnae aqyawf-euq daefzir Miqyaer gar mr garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma arlawq. การทำพันธกิจของฟิลิป arlawq. Iqnan jawrnan-aq arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq arnan laer aer-eu lof-aer, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้